Diyos marhay na aldaw, uyapuan alas 9 bareta sa Lado Nacional. Target kan Senado asin kan Kamara de Representantes na maratifikaran ngunya na Disyembre 9 ang bicameral report sa propestong 4.5 trilyon pesos na national budget para sa taon 2021. Sigun kay House Committee on Appropriations Chairperson Eric Yap, magkakaigongo nanin BICAM ngunya na aga, asin pagkatapos kaini, isasarado na ang diskusyon sa budget. Committed na sinda Senador Sonny Angara, Chairman kan Senate Committee on Finance, na maratifikaran ang budget kaysa maglaom sindang wara ng magiging issue, kaysa maglaom sinda na wara ng magiging issue sa ibang mga kongresistas. Napag-araman na pagkatapos na maratifikaran ang kanduang sanga kan Kongreso kaipuhan paning 10 aldaw para sa pag-imprenta kan mga dokumentos bago ipadara kay Presidente Rodrigo Duterte para mapirmahan. Alas 9 bareta sa Lado Nacional, pinagsurat sa newsroom nagtatarabang-tabang dyan, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa Technical Control si Bunjing Tanay. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Nagtuturo taririk pabunjing susadit na rueda. Marhay na aldaw, Miyerkules, Mama Mary Tabe, kasuhapon Immaculada Concepcion. Mahal na inang Santa Maria Tabe ngunyan, our Mother of Perpetual Help Novena Tabe, ha? Magpasalamat lamang sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay asin padagos na magpangaji para sa satuya pong mga kahagadan, lalong-lalo na po ngunyan sa taho kan pandemya. May bakuna na tabi duman sa United Kingdom. Nako. Sa United Kingdom po, iguanang pinagbabarakunahan. Yan ang bentahe po kang nasyon na talagang uminesenso nin todo. Panalmingan ta na po yan, ha? Sana po sumagum na sa utak niya to. It's time to be one. Kaduman baga bunjing sa United Kingdom, dahil man kita na babaritaan maski sa mga international news sources niya to, maski sa mga dyaryo sa internet. Dahil man kitang nababaritaan duman na pigbubutong paibaba ang gobyerno ando bunjing. Dahil man kitang nababaritaan duman na pigbubutong ang presidente ipaibaba, ang premier ministro, ang mga representantes dahil they are all in one, in unison sa gabos na programa kan gobyerno.
igwaman mang diit-diit na mga ideyas pero sagkod sa naman duman not to the extent na gustong ibagsak ang presidente, gustong ibagsak ang gobyerno. Kaya uyan bagatabi estabilisado, ekonomiya, gabos. Uyan na, nagbabakuna na po sindaduman kontra COVID. Marhay na aldaw tabi sa Indo gabos. Ano man ang kasiributan amang Diyos, enot dapat sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday. Sagkod na kitang alas 10:30 nin pagkaaga. Tingog kan panuan kasabay ang bilog na tropa sa control si Bunjing Tanay sa newsroom niya dyan si News Manager Mardela. Ako po sa indong servidor sa radyo Maray na Aga Ligaspi. Yaon siguro kamo dyan ha mga taga Ligaspi. Good morning. Kapitan Bahoy, Manay Selmang Bahoy, Marhay na Aldaw, Sarawis, Siringman, Marhay na Aga, Dap-Dap, Pigkale, Sabang, Baybay, Orosite, Kabangan, sagkod dyan sa Old Albay District, mga kababayan ko sa Albay District, sa Barangay 16, Washington, good morning! Diyan sa tuyang mga barkada man sa St. Apollonia Dental Clinic. Maray na aga tabi. Kay Dr. Philip Roa ako napakalakas ng radyo diyan sa inyo sa kay Dr. Philip Roa and kay Madam kay Doktora Roa. Ha? Maray na aga. Sa Daraga yaon man diyan si Sir Ato Lim buda si Doktora Lim maray na aga diyan sa Top Gas tabi. Petron Gasol Top Gas diyan sa Daraga. Siyempre, kairiban niya to dyan sa luwas. Kompleto yan, tabi ha. Ako po, si Pio Fernandez. Pwede ka mo magpaabot sa kuya ni mensahe man sa kuyang cellphone 0926-0156-020. 0926-0156-020. And then sa smart 0961-759-0888. 0961-759-0888. Sa Globe o kaya sa DCGB News Online, maray na aldaw tabi. Hali sa Pilipinas, netwide, worldwide, sa inman na partikan kinaban tabi, nakaprograma kita, nahiling sa DCGB News Online. Sagkod sa YouTube, pwede man. Hanapon lang nindo DCGB Legazpi City. Pwede ka mo dyan magpaabot ng informasyon sa DCGB News Online, sa chat box kaiyan tabi, or sa kuya man na Facebook account, Pio Fernandez. Diretso mo nakita kan mga istorya. Alas 9:17, kumpadreng Jomar Marhay na Aldaw. Go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Ready na kuta kasubago pa din ang mga pasahero na ma-avail kan libreng sakay kan modern jeep na biyahe pasiring sa Legazpi and Tabaco and vice versa. Ang problema, dahil nakabiyahe sa mga jeep, Nata, may kulang na papeles ang LTFRB na dainay tao sa grupo ka na Tabaco Legazpi Transport Cooperative. iyon Euro compliant so pig lonsar kasuhapon. Tama pa rin. What happened? Libreng sakay kutangon yan. Okay. Ang problema nga pero dainay tao kang LTFRB Ay, susaro sa mga requirements Oho. na kinakaipuan man kang Tabaco City Central Terminal Oho. para tugutan na magparada asin magbiyahe so na mga 23 na behikulo. Iyo. Kaula yung tagirari si Mr. Alex Banyares, ang presidente kang Tabaco Legazpi Transport Cooperative. Aramon ka kung anong problema, asin kung ano ang solusyon sa problema ngayon. Sir, live kita sa DCGB, si Pio Fernandez Girare tabi. Hello, Sir Pio. Good morning po. Yes, good morning. Ano po ang sitwasyon? Please go ahead. Bali po kaya, ang nangyari, nagkaigo kami kay miscommunication. Itong TA na ito o pala, kaipuan pa ito ang electronic confirmation para makalaog sa database kang LTFRB. Tapos,
after that electronic confirmation, kay puhan mi paso special permit. Kasi ngunyan pandemic. Itong kinakaya sa muyang provisional authority, there is a document para sa franchise mi, so regular franchise na warang pandemic. Ngunyan ta igwang pandemic, kay puhan da ami manggararay sa special permit. So, ang sinabi ko nga ni, submitted ko na po gagabos na document sa Indo, and I even included in my prayer that permit, a special permit na dapat isabay na rin. Ang nangyari, PA lang po na itaw ninda sa muya. Kaya sa ngunyan, mahagad po akong dispensa sa riding public sa medyo napasala po sa announcement mi na supposedly kung kami ma-start pagbiyahe, alagad ako mo, kulang kami kidokumento. Pig-suspend mi po muna. Hopefully, kahurong ko sa LTFRB sa ugma, baka matapos po ngayon ang transaksyon na yan. Tapos pag natapos po sa aga, diretso na po kami magbiyahe. Ayun, opo. So, we now move forward, Tabi, sir, mahali na kita duman sa problema ta diit nag-glitch man sa bagayan po dahil na kita kuan gayud tanganing magaan-gaanaan gabos. So sa aga posible na ma-release sa Indo. So espesyal na pagtutugot Permit. kan LTFRB na susog na duman sa indang requirements sa kamugtakan tangon na igong pandemya. Ipo. Yan. So mako na kita yaon na yan dyan we cannot do anything about it kundi resolveran. So i-assure ka na lang yung public na sa aga Anyway, makabiyahin nagkaroon na. assurance si Attorney Paul na i-assist kami ngunyan na matapos da tulos gabos na requirement. Yes. And on your end, daiman ka mo nagkulang ta gabos na requisitos including itong para sa special permit gunya na pandemic sumitido nindo pati duman sa prayer Opo. tabi. Opo. Kompleto po ito. Yan, sa pinag-file ko pong petition for dropping and substitution Oho. kan mga bagong units, isinabay ko na po sa prayer ko duman so special permit with the provisional authority. Then submitted po sa gabos na requirements. So nasa hinda na po talaga ang bola. Iyo po. So we just hope and pray and tuktukan taman mo niyan mga taga LTFRB tabi. Paki-process na yanin madali, tanganing sa aga, so public, maliwanagan na, mapakinabangan na yan, and for them to appreciate ang panibagong lakdang na inikan gobyerno. Ipo. Opo, by the way sir, pera ang sa Indo dyan na empleyado man, tagari swelduhan baga sa mga driver, sabi mo kaswapon, swelduhan Ipo. sinda, perang drivers ang yaon dyan sa Indo? Actually, ang drivers midigdig, guwa magamit kayang mga driver na so member operator may. Tapos, igwa kami kitig-hire na mga so talagang sa luwas, bako man sa member kang cooperative. Kaya ang ang empleyado mi po ngunya nasa mga around 15 kasi sa mga staff pa. Opo. Ining mga nagmamaneho, driver or operator man at the same time, igwaning bulanan na permanenteng sweldo over. Opo, 1530 po ang system niyan sa nila sa payroll. Yan. 15.30. Siring sa sarong regular na empleyado. Opo. Opo. Maluya ang pasahero o bako, permanente ang sweldo over. Opo. Tapos may overtime po yan just in case maglampas na 8 hours. May overtime pay kami kayan. Iyan, oho. So mawawara itong supigo para hadit kan mga nagpapara so medyo sarado bagaan pag-intindi ka ini. Mawawara so paghadit na mawawaran ngayon kaming trabaho taday makakabakal sa operator mening kuanin bihikulo iyang palan magsunod sa naduman sa proseso kan gobyerno taw yan mapipermanente lugod sinda may sweldo. Opo. Yan, Kompleto okay. pag PhilHealth, SSS, kaka pag-ibig. Iyan, opo. Sige tabi sir, sa imong apelo sa publiko, buda, kung igwa ka pang gustong idagdag because of this temporary setback. Go ahead tabi.
Opo. Mahagad na lang po akong dispensa sa riding public, lalo na dyan sa mga taga-tabako na nag-i-expect. Kaya po kaputa, kami na poon na suspend ni po muna so pag regular na biyahe ni tapos itong supposed to be free rides because may kulang po kaming dokumento pero hopefully matatapos yun na daw kaya sa aga po sana matuloy na kami pag natapos na po yung dokumento. Sige tabi. Salamat din Yung maray. may kapil lang sabi, upilinya po sabi kay Mr. Banyares. Mhm. Sir, dapol kayo ginagara po sa kumagpong ka na mag-suggest na siyang sa paano daw sistema kang pagbayad? Madarapin na si kwarta o makay po na si price? Hello, sa ngunya po, kaipuan mo namin ang cash kasi Subic company. Doon pa sila nagpapadara ng card. So, ang mangyayari po, i-input nito dumang sa machine gambit. Ano ba, so point of origin, tapos point of destination. Hello. Yung mga resibo, Compadre. para mahigit ang dapat bayadan. Okay, So, sir. Hello, sir. Sa ngunya po, hindi pa po fully, sa ngunya po, hindi pa po fully, may implement so, cashless talaga. So ngayon, medyo may cash pa kami, pero yan po, may ticket talaga yan, maluwas din sa big machine. Opo. Kumpadreng Jomar, medyo malabo bako audible so pahayag makiuro-otro makikuaning location sir. Ano Actually, so sabi sir, Okay. medyo okay na ang signal. sige, so the question is kindly answer muna yung question tabi sir ni Jomar. Go ahead po. Opo, ito pong supposed to be cashless, so card na gamit na big card, hindi pa po yan mo yan mapapa-implement sa big company, di pa sa mo yan na ipoprovide so itong mga cards. Alagad, may machine na po di man na naka-install na pwede kami mag-receive cash, tapos i-encode, i-input so point of origin, tapos point of destination, tapos may maluwas po duman na ticket para maahiling kung pirampig bayadan. Ay, di para mientras kas ngo naan ibabayad kan mga malun na dyan after kan free ride nindo es posible sa aga. Opo. Okay, depende man duman sa destino. Opo. Go ahead po. May abot pa sabi pa de, ano ba yan? Hindi pwede sila magbaba maski sa buda pwede maglunad maski sa along the way. Opo. Opo, ang franchise fee po is, araw po yung traditional jeepneys na pick and drop. From point of origin, along the way, pwede kami mag-pick up and mag-drop. Ay, opo. Araw kay ni Sir Tabi, halimbawa baga dai pa available so beep card pero iguana ka mong biyahe, so regular na biyahe, may malunad haling malilipot pasiring sa Legazpi, pinara so jeep, may bakante pa, pwedeng ipundo, and then pagbukas kang pinto, mabayad so pasahero duman sa driver kan cash. May conductor po kami dyan na pagkairiba para ma-assist ang pasahero. Even sa, maski may card na, kay puan may magkaki-conductor para siguradong kumbaga nasusunod sa proseso kan sa pag-tap in, buda tap out. Kasi po, ang pasahero, pag nag-tap in, tapos napanlingaw na mag-tap out, yung load niya po duman, mauubos yan. Iyo. Oho. Before we go to that, duman mo na sa kaputan, may nagpara sa malilipot, Paligaspi, okay pa man ang jeep, pwede pang magpalunad, mabukas pinto, mabayad duman sa konduktor, kas mo na. Iyo po. Okay. Tapos may thermal po kami dyan, may infrared kami darang sa konduktor kasi pasiguro bang kami. Iyo po. Okay. Susunod din ito. So kang LTFRB. Opo. Now, by that time, halimbawa, na ma-release na so beep card, pagkatapos, igwagiraray ning malunad, dyan sa may parteng Santo Domingo na, mapaligaspi, or mapatabako, dyan nagpara sa may Santo Domingo, available pa man ang tukawan, igwa pang pwedeng tukawan, igwa ng beep card, pagbukas kang pito, tap na niya naman so, idadap-dap niya na naman so card, tapos, balaog na siya. Pagluwas naman, itatap out niya na naman sa card. Opo. Yan. Araw po yun. Sige tabi, sir. Kumpadring Karoon na Jomar. sa natabi pa de, karoon na sa nangapot. Mahanap ka muna mapano ang jeep sa terminal bago ka mo magali o may oras
na pagultanan na susunod doon? Actually po, ang programa kayan, every 4 or 5 minutes, dispatch na kami kasi ang ine-negotiate mi sa terminal, may sarili kaming lane kasi iba man ang category mi. So, para masunod mi sumuya kang LTFRB na ang biyahe kang sa mga jeepney is predictable. Aram kang pasahero na every 4 or 5 minutes may mag-aagi, may magbabiyahe. So, we don't need maghalat na mapanaw. Ay, magayon. Magayon nun iyan, kumpadre Jomar. Magayon nun iyan, serta. Ang pasayro dahil magparahalat. Panoob ako, biyahe, every after 5 minutes. Hindi po. Kaya ma-negotiate pa ako sa terminal dahil pa po nasasabutan ni manager ata na kay puhan may sadiri kaming lane na hindi kami pwede magpila-pila dumansano kasi minuto lang ang pigururunan po dyan. Ayun. Araw mo, sir, ako, in the coming days, pag nasabutan na yan kang publiko, ang bulk kang pasahero dyan sa Indo, maniwala ka tabi, sir. Ayun po. Oh, sige, tabi. Hopefully po. Sige po. Okay, thank you. Thank you po. And good morning po ulit. Actually, tigapot ko ito, tadakulong kinagarapot sa kukayan. Iyo. Halimbawa sa malilipot kaya ako, matrabaho sa Legazpi. Oho. Pirang oras kaya ako maghahalat digdi bago mag-abot ang modern jeepney na malamang na pwede pang may malulunadan. Oho. So, araw kaya ka nangyayari ngunyan, mabuyong may umagi na jeep, pano na, Iyo. tapos minahalat pa sila ni mga 30 minutes to 45 minutes bago mag-agi naman sumasunod, na pano na naman. Iyo. So with the Okay. system pala, nakulang posibilidad na pag-agi kang jeep sa Malilipot or Partikan San Jose, may mga bakante pa, sa every 4 or 5 minutes, magtutukal na sila duman sa parada. And the possibility is, dakulan maghalat man yan sa highway. Tama pa din. Correct. Dahil na kay Pon, iga maggasto, magpasiring pa duman sa tabako, Yes. para duman sa terminal, ang ibang practice, from Malilipot, mapatabako muna, maduman sa terminal para Oho. makalunad. Oho. Nani na siguradong may matutukawan. Yan. Aram mo Kung pading, yan dahil na. opo, pading Jomar, pag na-establish na arog kanan sa indang sistema, protocol, ang pasahero biglang maswing pasiring sa inda. And we expect na naman, may maralin naman. Siyempre, Apektad naman ngayon sa muyang kwan. Negosyo. Siguradong pading Jomar, yun ang pig-apod tang chains, di ba? opo. Oh, yan, sige. Sabi ba ni Mayor Crisel, kasod sa sayang pagtaram, ano yan, ang pagbabagong ngaya, namamatian mo yan pag ika nagluwas na sa sayang comfort zone. Yan. Pero, kay puwan mong magluwas sa comfort zone, tanani na ikong pagbabago sa buhay mo. Yes. Tama. Sige. Simple yun na magayon na panarami. Okay, sige. Okay. So, yan tabi pa rin. Thank you very much, Mr. Alex Banyaren. And sa mong mga pagiriba sa grupo, Jomar Bian, DCGB. Taod-taod bubiltadahan ta yan ha. Magayon niya na pag-oro istoryahan ta kaswapon may nag-react duman sa satuyang broadcast man kana interview ta si Mr. Banyares man kaswapon sa launching kan e-jeep na yan, modern jeep ano. Bako man nga sa sarado ang isip kundi nga natatakot sa mga driver na mawaaran nga kami ninhanap buhay. That explains it all tabi. So sa tuyang mga pakipag-ulay ka sa no, sandali muna. May tawag tayo sa telephony. May tawag tayo sa telephony. Hello, 208. Marhay na aga tabi. Hello po, sir. Yes, opo. Good morning po, sir. Opo, on air ka na tabi sa Tingog Kanbanuan. Ano pong may paglilingkod? Go ahead. Sir, pwede ba kayo makasuyo sa Apex po Santo Domingo? Ano pong problema sa Apex Santo Domingo tabi? Paano kaya, sir? So ano mo po, sir? So, kontador, may tubig. Kisay pong kontador iyan. Eksaktong barangay Budalugar. Go ahead. Hindi ko sa Nanres po, sa resettlement. Kisay na kontador tabi. Bandi po, Rafael Bandi. Rafael Bandi Resettlement Santo Domingo, San Andres Santo Domingo, over. Opo, sir. Sige tabi, tayo papaabot may yan tabi sa APEC ha. Kanina po kami, sir, nag-upload sa yan. Nag-text, nagdumana po kami sa opisina. Dahil, taga-sikaso po, sir. O sige, taod-taod ta madigdi tamang-tama Miyerkules ngunyan masunod na programa pagkatapos kan Tingog Kanbanuan malaog man sa mga taga-APEC tabi duman sa programa ni News Manager Mardela ipapasa mi tabi yan duman ano po.
Opo, sir. Salamat po, sir. Sige, Tabi. Thank you so much. Yan, Tabi, ano. Sige, sandali po muna. Ito po ang dapat niya itong asikasuhon. Butubot sa Palasyo Malacanang, oras sa Bilog na Nasyong Pilipinas. Bunjing, ano ba dyan? 32 o 34? 32 ba dyan sa relos mo dyan sa kan? 9:34 nin pagkaaga, pasok pa yan sa sirkulo kan dapat niya itong i-acknowledge. 9:34 Philippine Standard Time. An oras hatod sa Indokang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namibidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon
nakitaudok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay nakaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang ngarong kipagkaminuotan asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan asin bagong taon. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anong Hoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anong Hoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anong Hoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Si Consial Benny Padua, asinan sa iyang pamilya, siring kan dati, maugmong nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa lambang saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro, anuman ang sitwasyon kan lambang pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo, asin pandemya. Alagad si Kagawan Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan lambang saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos, maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa kidney? Nakakaranas ng pananakit ng balakang? Pamamanhid ng mga binti at paa? Pagsusuka? Pagkahilo at panghihina? Pagkapilay at pagkalumpo? Masakit pag-ihi at umiihi ng dugo? At pabalik-balik na impeksyon? Ako po si Marjorie Orca. 6 months na po akong may sakit sa kidney. 6 months na po akong hindi makapaglakad dahil uric acid. Tapos may nakapagturo sa akin yung friend ko na pumunta kami dito sa NENS Wellness. Isang buwan pa lang nagdamot ko dun sa wellness. Dito po, nakapaglakad po ako ulit. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, buon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong baga ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi,
helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legaspi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Luens, go, go, go. Good morning. Yes, salamat tabi, Sir Pio. Baray na aga, asin na baray na aga sa kabos na mga parantabay sa mga dagdag pang pareta. Dahil talaga ngunyan nagpupundo ang Barangay Council Kandapdap na magkibunin mga lakdang tangani na masolusyonan ang problema sa basura digdi sa Legazpi. Ini pagkatapos na mapag-araman kan DCGB News kay Kapitan EVP Glenn Barcelon na nagkondusir ni Paskong Resiklo ang Purok 3B kan sa indang barangay sa pangingenot ni Presidente Rose Budino asin mga kahobenesan sa pagkibon ng mga Christmas decors hali sa waste materials asin ipigdi-display ini sa mga tinampo asin iskinita kan sa indang purok. Susog kay Barcelona sa roining ehemplo na mas sa tahaw nin pandemya ang espiritu kan Pasko asin pagkasararo iyo ang nangingibabaw sa mga taga-Dapdap. Matatandaan na ang barangay pirming nangingenot sa solid waste management sa syudad ng Legazpi asin susog kay Barcelona na kukubos na padit-dit kan sa iyang mga kabarangay ang pag-ataman sa kapalibutan may kinaaraman sa pagkibukan mga siring kaining lakdang. Iyan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya alitigdi sa Legazpi Port District area. Ako po si Luens Pulse Barcenas. Salamat, Luens. Sa mga dagdag na istorya dyan sa Barangay Dapdap, nagre-recycle, nagigibong mga dekorasyones. Tama po yan. Si Al nasa linya. Al, maray na aga. Go ahead na. Maray na aga pa di, at least naghihinguan na naman ngunyan ang mga parahabal-habal na mairehistro ang sa indang motorsiklo asin secured din lisensya na mga ini sa indang pagmamaneho ni motorsiklo lalo digdi sa Surcan, Legazpi City, Pasiring Albay District, vice versa. Ini pagkatapos na miniriting sindakan Luminis Aldao kan Legazpi Police sa panginot ni Lieutenant Colonel Coronelon Bitita. Iyo. Asin ang tropa man kan Sipak 4 asin Sipak 2 digdi sa Albay District. Tangani na ipasabot ang mga bagay na ni susog sa informasyon. Tinawanan ang mga para hawal-habal nin 2 bulan na plaso. Sagod katapusan kan Enero na dapat sigurohon na registrado asin registrado sa indang motor asin may mga lisensya ini sa pagmamaneho an lalo-lalo na although na an habal-habal bako legal lagad bilang konsiderasyon na pasaro ini sa means of transportation digdi sa mga rayong barangay kung kaya nakukonsideran ini kan mga otoridad ang importante sana na dapat kung mamotor iguanin lisensya, igwang registroan motorsiklo, din mag-helmet na importanteng obesik ining kaipuhan para sa indang oral daw na pagkapara motor digdi sa palibot na kung minsan kung nagkakaiguanin aksidente, nagkakaiguanin dakulang problema. Roger. Yan pa din ang informasyon pa sa Albay District, Alarmario, DCGB. Kumpadring Al. Yes, go. So, na balanse, so primero, so legalidad, ta siyempre ang nagbabawal kaan sa rong lay nasyonal. Correct, oho. Ikadua, pigkonsiderar so necesidad. Correct, oho. Ikatulo, so seguridad kan pasahero. Yan. So papaano babalansehon kung halimbawa may mag-question
na bawal ta bako man sa kagustuhan ng kan alkalde kundi haloy ng lay nasyonal iyan papano ninda ididepensa na pigtutuliran ninda subawal gigibuhon na legal. Actually, yun nga ni ang sitwasyon tabi pa rin Pio. Ano nangyari? For konsiderasyon na sa nata, digdibaga sa bulod. Actually, iyo yan ang sistema. Dahil man talaga kibang, natutuod na halimbawa, dyan sa Albay District, masakay, ay importante, ang punto masanakan police digdi, kung mamotor sinda, dapat legal ang motor, tapos may lisensya, dangan, kung may sunod man, konsiderado ba yan ang pagsunod sa rosa na, dapat naka-helmet. So kumbaga lingawan ng una itong mga bawal-bawal na lay, konsideraro ng una yan. Correct. Ayan ang aktual na sitwasyon tabi pa rin PUDD. O di, kung madiskwedo, sisay ang masagot kan pasahero. Ay, sa responsibilidad na siyempre kan driver yan. O di, alpudan ta nagabos na parhabalabal, pwede na. Hindi man, wag manaro ka na bueno. Iyo. Hindi, por konsiderasyon na sana, talagang dahil may iwasan na, iyo yan ang means of transportation digdi sa mga rayong barangay. Iyo nga niyan ang punto. Because, dai ni nagakanigong pampublikong transportasyon dyan na inopen ang lokal na gobyerno kaya nag-sip in ining mga habal-habal because of necessity. Correct. Iyan na so pigas apunta baga na dahilan sa nesesidad, linengawan ngo na so legalidad. Correct. Yan. Pigapod na necessary, pardon the word, necessary evil. Correct. Iyo baga. Iyo, totoo yan. Totoo baga. Halimbawa, doon na din marhay, bawal iyan. Paano sa transportasyon, ansur na barangay, kumbaga ngunyan, nagkakalakaga na maasensong todo, gulpinan mga empleados dyan na minababa digdi sa satuya. Tama ka tabi pa rin Pio. Oh, gulpinan, maputok na, maasenso ansur na barangay, and dapat digdi sa lokal na gobyerno kan Legazpi, ma-speed up man ang pagsolusyon sa kakulanganan ng transportasyon na o-open dyan, either na tricycle, pag-adalan nila iyan, ang volume kan pasahero, either na tricycle o makipag-coordinar sila sa LTFRB, pabiyayahanin mga dagdag pa dyan na jeep na malaog dyan sa mga sur na barangay. Tama tabi yan pa rin Pio. Saro yan sa issue mo niyan, digdi sa Southern. Eksaktuan sa imong analysis tabi pa ni. Talagang bilib ako sa imo. Siyado kang advance. Pero sad to say na sa iba, masyadong delay ang aksyon. Ani ba advance ang kaisipan. Pero totoo yan pa rin. Actually kan sa Robaga, may nag-try na bagang maglawag digdi so taxicle. Digdi sa mga interior na barangay sa Southern. Yes. Ang problema, nagpetisyon man sa mga legal na jeep baga. So inot pang panahon. Iyo nga niyan ang problema. Kakompetensya amin nga yan. O gusto palan kan mga driver sinda sa naman ang mabuhay kan jeep. O nadaiman ninda sa totoo lang, kaya nagkaigwanin arog ka na sitwasyon na diyan sa transportasyon sa basur na barangay because daiman na po provide kan presente na nagbabiyahe dyan ng mga jeep. I-open up man kan mga operators ang isip ni dabo na mga driver kan mga jeep na kaya nagbutwayan, taday nindo kami nasisirbahan ng tultul, gulpian demand, day nindo kayang serbihan. Tama katabi pa actually, ang oso bagadik sa rayong barangay, kung day napapano, day malarga. Iyan. O paano kung nag-idali ka? Iyan. So pig para isip sa naman ka nag-drive, buda so operator, so sasaindang dilin siya, pero so pangangaipuman pasahero, day ninda naiisip. Tama. Kaya yan. Nagbutwa na ining habal-habal, buda itong taxicle, nagpipetisyon sinda. Aha. Jesus Maria. Sige. Talaga, ang mga nakatukaw, advance ang isip. Diego Obido is the name. Ako may napaparong na may masaralidang bago na bandok sa politika. Igwa man agad din nakaing-ing sako, kumpadring Al. Ako. Igwa-igwang nakaing-ing sako. Kaya... kundi siper ngo nanimot. Siper ngo na kita. Siper. Dahil paminaralantad. Pero ang nahiling ko sa irarom.
Kaya pati si Leon yun, pigiriwala na. Sige. Okay, wala, yan ang informasyon. Alay di Salvay District, Alarmario, thank you. Araw na sanakan mo ding i-incorporar ta na sa report. Ang mga gusto taman na ipahayag. Taarog kayan, mga komersyal na si Bonjing naman, dispes ma news break, station break, hanap buhay, balik ang Tingog Kanbanwaan. Uy. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ang Pasko, panahon ng pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang sarot. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa Federasyon ni Sangguniang Kabataan kang Legazpi, ako po si SK Federation President ex officio Councilor, mailing akunyate minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercero Distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursige asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga
mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cashwerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Per DOH FDA permit number 0909 Series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Marhay na aga uyapon alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal. Nagresebi ang Pilipinas nin 1.38 bilyones pesos na kantidad nin mga armas pang depensa hale sa US Defense Department. Ipinag-turnover ni US Secretary of Defense Christopher Miller ang mga armas kay Defense Secretary Delfin Lorenzana asin Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Kaibanan sa mga armas na ipinagtaukan Estados Unidos de America ang mga sniper asin anti-IED equipments. Nagpasalamat man si Lorenzana sa padagos sa suportang ipigtatao kan Estados Unidos de America sa Pilipinas sa padagos kay ning pagtabang tanganing mapakusog ang depensa kang nasyon. Alas 10 na bareta sa Lado Nasyonal, pinagsurat sa newsroom, nagtarabang-tabang News Manager Mardela, News Direct Edwin Peralta, Bunjing Tanay sa Technical Control. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Visit your doctor at the hospital as needed. Alagang doktor. Alagang ospital. Sa itong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets!
Also available, Kidilets Zero. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Kailangan maging wise dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay,
Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Samut-saring mga suliranin at krisis ang ating nararanasan sa kasalukuyang panahon. Nariyan ang banta ng pandemic na dala ng COVID-19. Dinaanan pa tayo ng sunod-sunod na bagyo. Ngunit kapag patuloy tayong nagkakaisa at nagtutulungan dito sa bayan ng Jubillar, ay hindi tayo matitinag ng anumang unos na dumaan at dadaan pa. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ay patuloy na magiging katuwang at kaagapay natin sina Mayor Brandy at Vice Mayor Jorem. Hangad namin ang maligayang pagdiwang ng Pasko at pagsalubong ng isang masaganang bagong taon. Ang mensaheng ito ay malugod na ipinapaabot ni na Mayor Brandy Arcangel at Vice Mayor Jorem Arcangel ng Bayan ng Jubillar. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Renz, go, go, go. Good morning. Yes, sa Marina Agatabi Serpio, sin na Marina Agas sa mga parantabay, sa mga duwan niya itong mga bareta, tulo na sana ang pinagbabantayan na aktibong kaso ng COVID-19 digdi sa Banwaan, Kandarga. Sa pinaluwas na datos ka na Rural Health Unit sa pengen at Dr. Mercy Chu, ngunyan na pagkaga, tulong active cases na sanaan na pinagbabantayan digdi sa Banwaan, sinigwang total na 168 na total na kaso ng COVID-19, as in 150 digdi ang na-recovered na. Naka-registro man din na maabot sa 15 persona na gadana digdi sa Daraga dahil lang na COVID-19, as in ngunyan dakulaan paglaom ka na RHU. Magin man kan lokal na gobyerno na magtuloy-tuloy na na pagiging COVID-free kan Banwaan dahil ta 10 aldaw na wala nang may rehistrong kaso in COVID-19 digdi sa Daraga. Mga po nang giraray ka na RHU, lalo-lalo naman Dr. Mercy Chu sa publiko na dahil paglingawan na magsunod sa mga pinapautob na minimum health protocols, araw kan pagsulog kan face mask, magin man kan mantinir kan social distancing, lalo-lalo naman pagyaon digdi sa sentro kan Daraga. Magandang na Bareta, Renz Lunad, DCGB News. Ans, nasa linya man. Ans, go, go, go. Yes, good morning Sir Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong impormasyon. Nag-abot na sa 74 gabos-gabos na irehistro kan Legazpi City Task Force Kayusan, asin man kan Public Safety Office Legazpi na mga tricycle, asin mga motor na impound sa impounding yard kan City Engineering Office matapos na puga-puga sinda na maglibot para magkondusir din road clearing operations. Yan sinabi ngunyan na pagkaaga sa DCGB News ni Task Force Kayusan Head Mark Andy Marbella kung sa iyang sinabi na talagang kadakol pa ang dapat na mga birisitahong lugar lalo na mga barangay digdi sa tuyang syudad para malikayan na siring na bagay o kaya malinig na ng gadaan mga tinampo sa syudad kan Legazpi kontra sa mga obstruction. Pero kan mga nasabing motor, pagrehistro man sindani, nagkaperang mga ambulant vendors as in illegal structures, kasabay naman ang mga backyard o kaya yung mga giniribong manukan sa gilid kan tinampo na nakaka-obstruct sa satuyang kapalibutan. Sinabi ni Marbella na sa ngunyan na nagpapadago sinda sa sentro konsulad kan Legazpi kan operasyon kontra sa ining road clearing operations tangani na makapag-complement sa memorandum kan DLG na ivelta sa liwat ang siring na operasyon. Kan nakalihis na mga aldawman, enot na sindang nagbisita sa Albay District kung saan aminado si Marbella
Digdi sa Partekan Albay District, dakol pa talaga ang disiplina, lalo na ining mga basta sa nang minaparking ng mga vehikulo sa mga tinampukan syudad kan Legazpi. Patanid ni Marbella sa Gabos, bako sa naining mga motorista kundi pati naman ang mga residentes kan syudad na iguanin mga structures na yaon sa gilid kan tinampo, ari si kasuhon ini bago pa man sindaan mismong magtarangkas kan sharing na mga bagay. Yan tabi Sir Pio, mga impormasyon paligdi sa paglibot-libot kan mobile unit with boy sa mobile Ans Galero, DCGB. Salamat man an sa dagdag na istorya katuwang si Boy sa Mobil diyan sa luwas. Mga tugang duro diretso tabi so samuyang fund drive Operation Daramayan, this time so dumampo sa Catanduanes. We appeal much tabi to your kind heart sa espiritu na sanaman tabi bagakan Pasko. Sana po padagos paan sa indong pagtabang tadumanta na ini po dadarahon sa Catanduanes. Magprepare an sa moy ading an sa moy pig hihingo is sa Enero na sa nangani upon the instruction ni Sir SM and EVP Glenn J. Barcelon. Sa Enero na po tanganing makatipon-tipon kita ta medyo uphill ang climb niya tuungon yan sa pangapudan. Medyo uphill. Gusto sabihin, medyo nasasakitan na kita ta. Yan na nga, nag-aabot na yung pigapon nag-set in na so donors fatigue. Yan. Sana po, sa tulong si Mana pang ining mahigit na pag-drive niya to, makatipon-tipon kita nin medyo sufficiente man na tama man na ikakwa niya to duma sa Catanduanes. Sana po, diretsoan sa idong pagtabang ha. Sandali, may nagapo sa tuya sa telepono. Hello, marhay na aldaw tabi. Good morning, Mr. Public Information Officer ng Bayan. Opo, marhay na aldaw. Si say tabi ini, sir. Buda tagasain. Go ahead po. Taga-dusur po ako. Ano po itong maipaglilingkod? On air katabi. Maapot lang po ako sa imo kung may balita ka malamang manunungod sa transportasyon sa Legazpi, Sorsogon, and vice versa. Dai patabi ni transportasyon dyan na pinag-o-open ang lokal na gobyerno kan Sorsogon tabi, sir. Narin daw tabi yan, mangyayari. Dai patabi ni ideya na ipigpapaluwas ang Sorsogon. How about Legazpi, Pilar Dunson? Dai pa po tabi nin pampublikong transportasyon sa in Manarota, Legazpi, Sorsogon, vice versa tabi. Over. Mapag-aalong pala ngayon yan ang sitwasyon, Opo. Kung may nung ka sa Legazpi, makuha ka kay private na sasakyan. Opo. Mapag-aalon talaga, magastos. Iyo at po. Sakit na ang tao. Iyo mas natabi, sir? Apo? Iyo mas natabi? Ayun po, ang kuha ko, papasakitan ng tao. Ara mo tabi, sir, bako man iyan nakatuyuhan kan gobyerno na pasakitan po kita. Kundi, konsekwensya na sana po iyan na so mga konbinyensya niya to kaidto na dai pa kita ning pandemic, medyo magigilid ngo na tanganing maprotehiran so salud niya to. Okay? Paano maninina, yan bako kuhan sa pagbasol man kan mga tao na sindaman dahil mangkidisiplina sa buhay. Sige tabi, sir. So, transportasyon ko na paghurunan ta, halaton ta lang po muna. Tabi ta, limitadong maraming oras ko sa programa, tabi. Bako po ining 4 na oras, 2 oras, 3 oras, limitado po. Matatapos sa pong programa, tabi. Sige po. Sige po, tabi ha. Salamat din, Marhay. Sige po. Salamat po. Sige, report sa luwas. Halit dyan sa luwas. Na pundo sa tuyang appeal para sa tabang. Sige, Lowens, go Lowens. Yes, salamat tabi Sir Pio. May kinaraman dyan sa aputkan sa imong para dangog tabi Sir Pio. Dahil talaga nin biyahe Legazpi Sorsogon maski sa in
any point of Sorsogon susog sa Legazpi City Grand Terminal ta ipinagbawal ni Gobernador Chis Escudero susog kay Admin Officer Jen Crisha Esparcia Alba kan LKY Grand Terminal ta dain hanggat pwede magbiyahe dyan sa nasampitan ng lugar sakod na dainin COVID-19 vaccine. Tabi Sir Pio ipinagtaram sa iya ni Gobernador Escudero tangani nang masiguro na tayo magparakanayap patakot kanhelang na COVID-19 sa palibot. Kung kaya sagkod na tayo ng vaccine, talagang matitipis sila na mag-operate ang Legazpi Sorsogon na biyahe tabi, over tabi Sir Pio. Okay. Roger. So yan tabi Sir Pio, mga dagdag na follow-up. Ako po si Luens Pulse Barcena. Thank you so much, Luens. Si kumpadring Jimmy. Pading Jimmy, go, good morning. Yes, salamat tabi pare. Makakaroon niya tungo niya si Vice Mayor Ted Resedilla kan sa hanggang niyan panglungsod Ligao City dahil ta iguanin mga ayuda ang lokal na gobyerno para sa mga farmers digdis kan Ligao fertilizer asin may ayuda pang bagas. Wow niya to ang detalye para sa karaman ng mga farmers digdis sa Ligao City. Vice, good morning sa ibong na linya po si Pio sa angkol sa DCGP. Good morning, Sir Pio. Vice. Good. Mga sabay din sa mga kan DCGP. Opo, Vice, good morning. Ano po yan ang mga tabang, sisay ang mga recipientes? Go ahead. Ang sabi ko PO is farmers ang bigo man one thing. Ini tatawan ni kilos na pagkas na programa kan sa Mayor Honorable Gonzales Altua. Pagka karong sakot fertilizer dyan sa mga nag-uuma na less than 1 hectare sa indang siya. Medyo, mga pera po ang recipientes tabikan, Vice? Kulang sabi na ano sa pera ka boss. Pero yung mga recipients sila na mga ang pag-uuma nila na hectare. Masunod naman tayo sabi yung OIC ito namang mga para umang more than 1 hectare. Dahil ko lang po paaram ang detalye naman. Ito naman magpa-act sa isang ayun. Naalita. Opo. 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 Sige tabi, Bay. Salamat din Marhay sa oras mo na informasyon. Sir Pio, salamat. Merry Christmas. Likewise po. Yan ang puot kan distribution gani. Ayon yun sunod ini sa coastal area ng syudad kan Ligao. Kimi na salita, DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy kasabay si Vice Mayor Ted Resedilla. Paano kan Bonjing? Talagang wala. Wala talaga. Salamat po asin mahal na Diyos ang magbantay. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Tay, tisil na po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby, pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang First 1,000 Days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may